kamu tentang fakta burung merak. Burung ini terkenal dengan bulu ekornya yang indah dan berwarna-warni, tapi keindahan itu bukan hanya untuk dipamerkan. Saat seekor merak jantan melebarkan ekornya, ia sebenarnya sedang menarik perhatian betina. Pola dan warna mencolok pada ekornya berfungsi sebagai simbol kekuatan dan kesehatan, yang menjadi faktor utama dalam memilih pasangan. Selain itu, ekor burung merak yang besar dan mewah bisa mencapai hingga 2/3 dari panjang tubuhnya. Uniknya, saat terancam, merak juga menggunakan bulunya untuk menakut-nakuti predator. Jadi, selain indah, burung merak juga pintar bertahan hidup. Tekan suka dan ikuti jika kamu menyukai video ini.